B-úrslitum er lokið og það við hæfi að loka þessu á Sigurði Sigurðssyni. Það fyrsta sem fór inn frá mér á Easy Bless, ég þakka kjærlega fyrir það. Og til hamingju Sigurður. Takk fyrir, þetta voru reyndar A-úrslit í B-flokk. Já, fyrir ekki A-úrslit í B-flokk, nú maður hann alveg ruglaður í þessu öllu saman. En þetta búið að vera frábært mót, hesturinn alveg svakalegur. Þetta frábært hestur. 9,46, það rétt? 9,39. 9,39, já. Ég held að sé bara met. Ég held að sé ein spurning svona áður við tölum meir hestinn og þetta. Í gær í A-flokk, að þá skeiði óhapp og mennir að spá og spekulera. Veistu hvað gerðist? Þú dast? Það var í 12. 12? Já, áslutum í 12. Ég veit ekki alveg hvað gerðist, ég var ekki komin í beina, hesturinn skrikaði að ranna aftan, það var svona blaut brautin svolítið og það krekkti skeifan í hlífina okay. og þannig að hann bara eiginlega... Kútveltist? Já. En þú ert í lagi? Já. Aðeins neskaður? Nei, það var alltaf að segja það. Það var alltaf að segja það. Má segja það að knapi á þínu leveli sé vannur þessu? Nei, ég hef ekki dóttið að bæði. En ekki bara tvær tegundar hestamönnum, þeir sem hafa dóttið og þeir sem hafa eftir að þetta? Engi verður rópar en biskup. En aftur að loka, hvert framhaldið núna með þennan hest? Hann á leiðin út eða? Nei, ég reikna ekki með því. Hann er bara að sinna mér það er búið að vera mikil aðsókn í hann og koma hrissur undar hann. Það svona, já, númer eitt núna. Og ringjum við þig til þess að fara undir hestin? Eigandan. Já. Meistaran sjálfan. Hann er sjálfsögur hest með þetta og ég náttúrulega talaði við hann í fyrradag og hann var ösku kátur með því þá og hann hlýtur að vera glaður í dag. Hann er alveg mjög kátur. Eigið þið gott samband, þið félagarnir? Já, mjög. Hann er búinn að vinna hjá mér í hvaða 3. ár og alveg frábært. Er þetta... Magnaður strákur. Er hægt að toppa þetta eitthvað með þennan hest? Já, ég myndi ekki útiloka það. Þetta er gott. Takk Siggi, til hamingju.